Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannifur rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumi fid dharain. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Fa'atat bihi qaumaha tahmiluh al-ayah. Nggih. Terakhir. Fa'atat mongko nekani sinten Sayyidah Maryam. Fa'atat mongko nekani sinten Sayyidah Maryam bihi kelawan nggawa walat, bihi kelawan nggawa walat qaumaha ing kaume Sayyidah Maryam. Tahmiluhu hale ngandung sinten Sayyidah Maryam ing walat. Tahmiluhu hale ngandung sinten Sayyidah Maryam ing walat. Qalu padha ngucap sapa kaum. Qalu padha ngucap sapa kaum. Ya Maryamu, he Maryam. Ya Maryamu, he Maryam. Laqad ji'ti teman-teman nekani sapa sira. Laqad ji'ti teman-teman nekani sapa sira syai'an ing suwiji-wiji, syai'an ing suwiji-wiji varian hale kang banget oloni. Varian hale kang banget oloni. Ya ukhti Harun ma kana abuki imra'at ra'a sau'in al-ayah. Ya ukhti Harun, he dulur wadone Nabi Harun. Makana ora ono sapa abuki bapak sira wadon. Sapa abuki bapak sira wadon iku imra'a sau'in, suwijine wong kang nglakoni zina. Iku imra'a sau'in, suwijine wong kang nglakoni zina. Kanat ora ono, kanat wa makanat ora ono sapa ummuki ibu sira. Wa makanat lan ora ono sapa ummuki ibu sira iku bagian tukang zina. Kubagian tukang zina. Fa asyarat ilaihi qalu al-ayah. Fa asyarat mongko aweh isyarah sinten Sayyidah Maryam. Fa asyarat mongko aweh isyarah sinten Sayyidah Maryam ilaihi maring walat. Ilaihi maring walat. Qalu padha ngucap sapa kaum. Qalu padha ngucap sapa kaum kaifa hale kaya apa. Kaifa hale kaya apa nukallimu guneman sapa ingsun. Nukallimu guneman sapa ingsun man ing wong. Man ing wong kana kang tinemu sapa man. Kana kang tinemu sapa man fil mahdi ing dalem bandulan.
fil madi ing dalam bandulan sobiyan hale rupa bocah cilik. Sobiyan hale rupa bocah cilik. Mahdi tadi bandulan. Qala inni Abdullah ataniyal kitab al-ayah. Qala inni qala dawuh sinten walad. Qala dawuh sinten walad inni teman setuhune ingsun. Inni teman setuhune ingsun iku Abdullah kawulane Gusti Allah. Iku Abdullah kawulane Gusti Allah ataniyal kitab kang paring atania kang paring sapa Allah ing ingsun atania kang paring sinten Allah ing ingsun alkitaba ing kitab alkitaba ing kitab wa ja'alani lan dadekake sinten Allah ing ingsun wa ja'alani lan dadekake sinten Allah ing ingsun nabiyan ing nabi nabiyan ing nabi Waj'alni mubarakan aynama kuntu al-ayah Waj'alani dadekake sinten Allah ing ingsun Waj'alani dadekake sinten Allah ing ingsun mubarakan ingkang den barokai mubarakan ingkang den barokai aynama kuntu ing dalem endi-endine ana sinten ingsun Aina ma kuntu ing dalam endi-endine ana sapa ingsun wa ausani lan perintah sinten Allah ing ingsun wa ausani lan perintah sinten Allah ing ingsun bisolati kelawan salat wa zakati lan zakat ma dumtu ing dalam selagine langgeng sapa ingsun ing dalam selagine langgeng sapa ingsun iku hayyan urip wa barram biwalidati wa lam yaj'alni jabbaran syaqiyya al-ayah wa barram biwalidati wa barro lan bagusi wa barro lan bagusi biwalidati kelawan wong tuwa wadon ingsun biwalidati kelawan wong tuwa wadon ingsun Walam yaj'alni lan ora ndadekake sinten Allah ing ingsun. Walam yaj'alni lan ora ndadekake sinten Allah ing ingsun. Jabbaron ing wong kang gumedhe. Jabbaron ing wong kang gumedhe. Syakiyan tur kang cilaka. Syakiyan tur kang cilaka. Wassalamu alayya yauma wulidtu al-ayah. Wassalamu utawi keselamatan. Wassalamu utawi keselamatan iku alayya tetep ing atase ingsun. Iku alayya tetep ing atase ingsun. Yauma wulidtu ing dalem dinane den lahirake sapa ingsun. Yauma wulidtu ing dalem dinane den lahirake sapa ingsun. Wa yauma amutulan ing dalem dinane mati sapa ingsun wa yauma amutulan ing dalem dinane mati sapa ingsun wa yauma ub'atsu lan ing dalem dinane tangi sapa ingsun wa yauma ub'atsu ing dalem dinane den tangekake ing dalem dinane den tangiake sapa ingsun hayyan hale urip qauluhu wa yauma amutu wa yauma ub'atsu hayya yaqulu dawu sapa Allah taala mukhbiron hale awe khobar an Maryam sangking Maryam hina umirat ing dalem nalikane dan perintah sinten Maryam antasuma ing yen to poso sinten Maryam yaumaha ing dinane Maryam rupane dalika mengkono-mengkono umirat antasuma yaumaha sebelahnya wa alla tukallima lan yen ora guneman sinten
Maryam ahadan ing wong siji minal basyari saking menungso fa innama satukfa mongko temen setuhune iku bakal den cukupi sinten Maryam fa innaha satukfa mongko temen setuhune iku bakal den cukupi sinten Maryam amroha ing perkorone Maryam wa yuqamulan bakal den jumenengake bihujjatihi kelawan hujjai Maryam Fasalamat mongko selamat sinten Maryam Fasalamat mongko selamat sinten Maryam li amrillahi krana perintahe Allah. Azza wa Jalla. Wastaslamat lan amrih selamat sinten Maryam. Liqodaihi maring qodai Gusti Allah. Wa akhodat lan ngalap sinten Maryam. Waladaha ing anake Sayyidah Maryam. Qauluhu fa'atat bihi qaumaha tahmilu. Falamma ra'auha mongko ing dalem semangsane ningali sinten Maryam ing kaum. Ningali sapa kaum ing Maryam kebalik. Falamma ra'aha mongko ing dalem semangsane ningali sapa kaum ing Maryam kadzalika koyo mengkono-mengkono tahmilu. A'dhamu mongko gedheaken sinten kaum amroha ing perkorone Maryam wastankaru lan ingkar sapa kaum ing amroha jiddan kelawan banget Aqalu lan ngucap sapa kaum ya Maryam laqad ji'ti syai'an fariyah ai amron tegese perkara aziman kang agung qalahu dawuh ing amr sapa mujahid wa qatadah wasudi wa ghairu wahid lan liyane ulama siji itu double ya Mbak wa yauma amutu wa yauma ba'su hayya sampai amron azima double sebelumnya sudah ada nanti kalau pingin penuh maknai lagi sama belakangnya bonus berarti. Qauluhu ya ukhta Harun langsung bawahnya ketemu ayya syabihah tegese he wong wadon ayya syabihata Harun tegese he wong wadon kang madani Harun fil ibadati ing dalam ibadah qauluhu ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kanat ummuki baghiyah ai anti tegese utawi sira wadon iku min baitin saking omah
iku min baitin saking omah thayyibin kang bagus, thayyibin kang bagus, tahirin kang suci, tahirin kang suci, ma'rufin kang den kenal, ma'rufin kang den kenal, bisolahi kelawan bagus, bisolahi kelawan bagus, wal ibadati lan ibadah, wal ibadati lan ibadah, wazzahadati lan ahli zuhud, wazzahadati lan ahli zuhud. Fakaifa mongko hale kaya apa, fakaifa mongko hale kaya apa, sodaro metu, sodaro metu apa hada iki hamlun, apa hada iki hamlun mingki saking sira wadon, mingki saking sira wadon. Wa qawluhu fa asyarat ilaihi qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiyya ay innahum takase teman setuhune kaum, ay innahum teman takase teman setuhune kaum iku lama istarobu ing dalem semangsane mamang sapa kaum, ing dalem semangsane mamang sapa kaum fi amriha ing dalem perkara Maryam, fi amriha ing dalem perkarane Maryam, wastan karulan ingkar sapa kaum, wastan karulan ingkar sapa kaum qadiyat, wastan karulan ingkar sapa kaum qadiyataha ing tatrapane Maryam, qadiyataha ing tatrapane wa qalu lan padha ngucap sapa kaum, wa qalu lan padha ngucap sapa kaum laha maring Sayyidah Maryam ma ing ucapan, qalu kang padha ngucap sapa kaum, qalu kang padha ngucap sapa kaum mu'arridina hale kang merlawani kabeh, mu'arridina hale kang merlawani kabeh bikot fiha kelawan tuduh kodaf, bikot fiha kelawan nuduh kodaf ing Maryam, waromiha lan tegese nuduh ing Maryam bil firyati kelawan fitnah, bil firyati kelawan fitnah. Wa qad kanat lan teman-teman ana sapa Maryam, wa qad kanat lan teman-teman ana sapa Maryam yaumaha ing dalem dinone Maryam, yaumaha ing dalem dinone Maryam, rupane dalika mengkono-mengkono dina, rupane dalika mengkono-mengkono dina iku shaimatan kang poso, iku shaimatan kang poso, iku shaimatan kang poso, somitatan kang meneng, somitatan kang meneng, fa ahalat mongko ngelehaken sapa Maryam, fa ahalat mongko ngelehaken sapa Maryam al kalama ing guneman, al kalama ing guneman alaihi ing atase Nabi Isa, alaihi ing atase Nabi Isa. Wa asyarat lan aweh isyara sinten Maryam, wa asyarat lan aweh isyara sinten Sayyidah Maryam lahum maring kaum, lahum maring kaum ila khitabih maring jagongi Isa, ila khitabihi maring jagongi Isa, wa kalamihi lan gunemi Isa, wa kalamihi lan gunemi Isa. Faqalu lan mongko padha ngucap sapa kaum, faqalu mongko padha ngucap sapa kaum mutahakkimina hale padha sinis sapa kaum, mutahakkimina hale padha sinis sapa kaum biha kelawan Maryam, biha kelawan Maryam. Dhannina hale padha nyono sapa kaum, dhannina hale padha nyono sapa kaum annaha ing temen setune Maryam, annaha ing temen setune Sayyidah Maryam iku tasdari ngeremehaken sinten Sayyidah Maryam,
ngeremahaken sinten Sayyidah Maryam bihim kelawan kaum wa tal'abulan dolanan sinten Sayyidah Maryam bihim kelawan kaum qauluhu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sabiyya. Alhamdulillahirabbil alamin. Ampun hatam. Enggak wis burem. Bismillahirrahmanirrahim. Fa'atat bihi qaumaha tahmilu qalu ya Maryamu laqad ji'ti syai'an fariyya. Jadi setelah kemarin Sayyidah Maryam melahirkan, kemudian putus asa, kenapa saya enggak mati saja dan saya dilupakan oleh orang-orang, saya tidak pernah hidup di dunia ini. Ternyata Sayyidah Maryam akhirnya pulang ke kaumnya karena perintah Allah. Beliau seperti cerita kemarin, ada yang mengatakan bahwa jangan bersedih itu Nabi Isa. Niku akhirnya Sayyidati Maryam merasa semangat, saya mendapatkan pelindung dari anak yang saya lahirkan ini. Akhirnya Sayyidah Maryam terinspirasi pulangnya karena itu. Padahal ya pasti ketika ketemunya pasti akan dibully, dicemooh, wis jadi trending topik lah Sayyidah Maryam nanti. Ya udah pulang aja. Sayyidah Maryam akhirnya pulang. Benar, pas dari gerbang itu sudah banyak Bani Israel yang menghina, mengata-ngatai Sayyidah Maryam. Samen iku wong hina, samen itu orang yang telah melakukan zina, kamu itu orang jelek, baru jalan. Terus Sayyidah Maryam itu kan sudah melakukan perintahnya Allah untuk berpuasa bicara. Akhirnya berjalan aja terus Sayyidah Maryam, berjalan dari gerbang mau menuju Baitul Maqdis. Di kata-kata itu terus sama Bani Israel. Sampai bilang, ya ukhti Harun, makana abu kimra asauin wa makanat ummuki baghiyah. Sampean itu ya enggak seorang anak yang enggak diuntung. Ayahmu itu ahli ibadah, ibumu ahli ibadah yang sangat terkenal sebagai orang yang tidak pernah melakukan kejelekan, kamu malah berzina. Dina seperti itu. Ya Allah, saya pas membaca ini rasanya saya pingin kembali ke zaman Sayyidah Maryam pinta toyori itu namanya Bani Israel. Like ngomong gue loh. Saya tuh sampai baca ini gue rasanya pingin panggil Doraemon terus kembali ke masa lalu. Saya akan membela Sayyidah Maryam. Beliau hidup sendiri, dihina-hina, padahal ahli ibadah. Pokoknya. Ya ukhti Harun itu tadi dikatakan ukhti Harun itu karena dianggap sama, bukan saudaranya Nabi Harun, bukan gitu, tapi dianggap sama dalam ibadahnya, ahli zuhudnya, istiqomahnya, ahli dzikirnya, semua disamakan oleh Bani Israel kepada Nabi Harun. Kemudian wes berpuasa bicara kan, lah beliau sambil menggendong Nabi Isa. Kemudian wes enggak kuat, beliaunya akhirnya menunjuk isyarah kepada Nabi Isa. Lah sebelumnya ada sebuah cerita bahwa ketika Sayyidah Maryam itu lari bersembunyi dari kaum
ketika hendak melahirkan itu ternyata kaumnya mencari. Ini menurut Ibnu Abu Halim. Jadi kaum Bani Israel itu mencari Sayyidah Maryam ke sana kemari, terus akhirnya menemukan siapa? Penggembala sapi pas itu. Ditanyai penggembala sapi, "Sampean permisi Pak, sampean tahu nggak ini wanita ini ciri-cirinya seperti ini?" Terus penggembala sapi itu bilang, "Saya enggak tahu, tapi saya kemarin malam melihat sesuatu yang aneh. Sapi-sapi saya itu bersujud menghadap bukit situ." Bilangnya gitu. Ada yang bilang gitu. Terus pada saat itu hewan-hewan semua juga bersujud menghadap bukit itu. Itu berarti mungkin pas itu tidak disebutkan ya bahwa itu yang Bethlehem kemarin atau bukan. Yang penting itu isyarahnya bahwa Sayyidah Maryam ada di mana-mana bukit. Nah, kalau kaum Nasrani itu ada persangkaan bahwa kaum Nasrani itu kalau ceritanya biasanya siapa? Bunda Maria itu ceritanya melahirkan di kandang sapi. Tapi ternyata kalau menurut Ibnu Abu Halim itu penggembala sapi itu ditanyai oleh Bani Israel tentang di mana atau menemukan enggak ciri-ciri wanita yang seperti ini. Ternyata malah sapi-sapi yang ada di kandang penggembala itu bersujud menghadap ke suatu bukit. Yang mana di bukit tersebut itu bercahaya sekali. Berarti isyarah kalau Sayyidah Maryam melahirkan di sana. Sudah ya, kembali ke tadi. Sayyidah Maryam itu memberikan isyarah kepada bayinya yang dibawa Nabi Isa. Nah itu. Kemudian ada lagi bahwa Nabi Isa itu sedang, kalau di sini Nauf Al-Bakali, Syekh Nauf Al-Bakali itu mengatakan bahwa Nabi Isa sedang menyusu kepada Sayyidah Maryam. Kemudian ketika dibilang fa asyarat ilaihi qalu kaifa nukallimu man kana fil mahdi sobiyam. Loh, bagaimana saya bisa bicara dengan arek kecil yang masih dalam ayunan, dalam gendongan ibu maksudnya. Bayi ini, bagaimana saya bisa berbicara dengan bayi ini? Lah, menurut Nauf Al-Baki itu Nabi Isa langsung menoleh, padahal beliau sedang menyusu, langsung menoleh. Terus sing ayat selanjutnya, qala ini Abdullah. Ada yang menurut lagi Hamad ibnu Salamah, beliau itu langsung menoleh dan menunjuk ke atas, yang mana posisi tangannya lebih dari pundaknya. Jadi sambil bilang, qala inni Abdullahi atani al-kitaba wa ja'alani nabiyya, al-ayah sampai terakhir, sampai ab'atsu hayya, sampai ayat 33. Jadi pada saat itu Nabi Isa langsung bilang, "Inni Abdullah, saya ini hambanya Gusti Allah." Jadi Nabi Isa itu tidak hanya berbicara. Jadi berbicara kan kadang mama, buya gitu umpama ya. Tapi ini Nabi Isa itu langsung pidato, langsung mau idoh panjang seorang bayi, tapi di situ tidak disebutkan usianya nggih, Mas Yan. Jadi langsung mau idoh, langsung pidato di depan Bani Israel yang menjengkelkan itu tadi. Langsung bilang, qala inni Abdullah atani al-kitaba wa ja'alni nabiyya. Saya ini hambanya Gusti Allah yang mana Allah telah memberikan kepada saya kitab Injil dan menjadikan saya adalah seorang nabi. Wa ja'alni mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Dan saya dijadikan manusia yang memberikan barokah, memberikan manfaat kepada kalian semua. Saya juga diutus untuk melakukan sholat dan mendirikan zakat. Ini saya masih belum menemukan sholat modelnya dulu bagaimana, kan sebelum masanya Nabi Muhammad ya.
Jadi sholat bagaimana, zakat juga bagaimana. Tapi di zaman Nabi Isa sudah ada kewajiban sholat dan juga kewajiban membayar zakat. Wabarram biwalidati walam yaj'alni jabbaron syakiya. Saya juga disuruh untuk, diperintahkan untuk taat kepada ibu saya, walidati, orang tua perempuan saya. Dan saya tidak dijadikan orang-orang yang sombong. Jadi ini tulisannya walidati, karena Nabi Isa memang tidak mempunyai ayah. Biasanya kan walidayya, biwalidayya, walidati. Wassalamu alayya yauma wulidtu wa yauma amutu wa yauma ab'atsu hayya. Dan saya diberi keselamatan oleh Allah di hari saya dilahirkan, di hari saya meninggal, dan di hari saya dibangkitkan. Jadi Nabi Isa langsung membuat kaget Bani Israel karena seorang bayi tidak hanya bisa berbicara tapi bisa mau'idotul hasanah. Iso pidato sepanjang itu. Masya Allah, kayak nggak nemu nalar ya. Maksudnya itu mukjizatnya Nabi Isa yang bisa berbicara saat bayi, yang melindungi seorang ibunya yang terkena fitnah, terkena qadhaf sama Bani Israel. Sudah ceritanya sampai itu, Mean. Kira-kira ibrah apa yang bisa kita ambil dari cerita-cerita Nabi? Sabaran, terus apa? Ikhlas, kemudian tawakal, terus apa? Gak mireng aku yang belakang. Apa, Mbak? Menyayangi orang tua, terus wes bener kabeh. Ya betul semua, tepuk tangan ya. Jadi salah satu ibrah, enggak salah satu sih sebenarnya. Ibrah yang kita bisa ambil dalam cerita Sayyidah Maryam selain yang sampean sebutkan tadi, salah satunya gini. Sayyidah Maryam adalah orang yang menjaga kesucian dirinya, menjaga dirinya dari sesuatu hal yang buruk. Oleh karena itu oleh Allah diberi kemuliaan sampai akhirat kelak. Dan juga yang penting lagi, ketika seseorang dititipi oleh Allah seorang anak yang soleh atau solihah, berarti seorang wanita tersebut adalah orang yang solihah. Jadi ketika sampean kepingin nanti putra putrinya soleh solihah, kita harus menjadi solihah terlebih dahulu. Enggak kita tok sih, suami kita juga harus menjadi soleh terlebih dahulu. Salah satu cerita yang mungkin sampean pernah dengar tentang kesolehan orang tua. Tahu ceritanya Nabi Khidir yang sama Nabi Musa? Yang ke suatu desa, tahu? Jadi Nabi yang banyak cerita yang Nabi Musa beliaunya itu mana sih yang lebih alim timbang saya? Iku beliau keperucut lesannya bilang sesuatu hal yang paling tidak disukai Gusti Allah, yakni menjunjung tinggi beliau. Jadi beliau menganggap siapa sih yang paling alim timbang saya? Saya paling alim di dunia ini. Siapa yang lebih alim lagi timbang saya? Akhirnya sama Allah ditemukan dengan Nabi Khidir. Nah, dalam perjalanan kan Nabi Khidir bilang, sampean lek pingin mencari ilmu kepada saya tidak boleh bertanya sampai maksimal 3, ya kan? Nah, salah satu iku sampean wis tahu ceritane, akhirnya salah satunya
ketika Nabi Khidir dan Nabi Musa datang di sebuah desa, yang mana Nabi Khidir dan Nabi Musa itu sedang haus, akhirnya meminta kepada masyarakat desa untuk minta minum. Ternyata kok ketepaan desoe wonge mau wedit, pewelit, akhirnya gak dikasih air. Ya wes, terus akhirnya Nabi Musa rodok mangkel-mangkel gimana gitu, terus akhirnya ya wes ayo kita pergi, sama Nabi Khidir suruh pergi bersama, dan melihat di sana ada pagar desa itu mau roboh. Pagar desa itu mau roboh, lah kok sama Nabi Khidir dibangun pagar desa itu. Nah itu pertanyaan ketiga paling akhir toh Nabi Musa. Duh, kok di pagernya kok dibangun. Kemudian Nabi Khidir tidak menjawab. Setelah itu sudah habis ya. Sudah habis pertanyaanmu 3. Wes sampean enggak cocok belajar ambek aku. Menurut Nabi Khidir. Saya ceritakan yang ketiga wes sing kiai sing nyembung. Jadi sampean tahu kenapa saya membangun lagi pagar di desa itu? Kenapa? Karena di bawahnya ada harta karun yang nantinya akan dimiliki oleh 2 anak yatim. Yo nanti entah tahun berapa. Nabi Khidir sudah tahu. Lek sampean tahu kenapa kok anak yatim itu disiapi oleh Allah harta karun di dalam tanah? Kenapa? Wa kana abuhuma sholihan, karena bukan orang tuanya malah menurut Kil itu. Menurut Kil itu malah turunan ke-13 atasnya kedua anak yatim itu. Ada yang bilang menurut Kil lagi ke-7 turunan di atasnya. Jadi itu loh Mbak, kenapa kita harus berusaha menjadi anak dan wanita-wanita solihah? Karena insya Allah turunan kita itu akan dijamin oleh Allah. Turunan kita itu akan dijamin akan menjadi orang-orang yang soleh dan solihah. Sampai 13 turunan, wis melok sing 13 turunan nih wae. Rodo akeh ya. 13 turunan itu akan dijamin oleh Allah. Ya iki adalah wajah-wajah wanita solihah di depan saya. Insya Allah sampean adalah anak-anak solihah yang Gusti Allah akan memberikan, menjamin kepada turunannya sampean sampai 13 turunan atau lebih. Nggak usah khawatir. Ngoyoe sampean sampai tekluk-tekluk iki ndadekno sampean solihah, ndadekno sing beruah iku nggak cuma sampean, turunannya sampean juga akan beruah. Aku mau banyak sih cerita, cuma iki di syuting aku menyinggung sesuatu. Internet banyak cerita-cerita yang ternyata itu buah dari, bukan dari orang tuanya, tapi buah dari mbah-mbahnya. Salah satunya nggak tak sebut nama wis. Mengko lek sampean kroso nggak usah disebut no banter ya. Jadi ada orang alim. Orang alim itu beliau itu statusnya cucu. Beliau itu statusnya cucu yang mana sekarang kuondang sekali. Gak usah sebut no, oke? Kuondang sekali. Lah itu ternyata kilwakil atau menurut cerita. Tapi menurut cerita bisa dianggap benar dan bisa ada kurangnya, okay? Jadi beliau ini adalah, kan ada berapa bersaudara gitu ya. Semua dari kalangan pesantren. Semua itu dari kalangan pesantren. Kemudian kok dilalahnya ini yang kalangan pesantren ibunya ya. Kemudian ibunya itu menikah dengan yang bukan pesantren, tapi nggih orang berpendidikan, Dan ayah dari ibunya berarti mbahnya tiang ngalim niki, mbahnya tiang ngalim tiang jaduk, Mbak.
tiyang juwaduk pol wali. Beliau niku ketika ibunya hamil niku ditangisi sama mbahnya niku. Ditangisi sampai bilang, "Ya Allah, niki turunan," lek beliau bilang kurang lebihnya mohon maaf, turunan dari berbeda sendiri. Maksudnya kalau keluarganya sedanten pesantren niki ada genre yang berbeda. Genre. Mugi-mugi njen dadosaken piyantun niki piyantun ingkang sae dados penerus kula dan wis ditungakno mbae. Lah kok dilalai cebloke mbae ancen nang putune iki, Mbak. Dan sekarang jadi wong alim ngalamah kuwondang wis pokoke. Enggak usah disebutkan. Rahasia itu. Itulah barokah wong alim. Siapa tahu ya, gak siapa tahu. Ya semoga kita adalah pilihannya Gusti Allah. Ya gak apa-apa ya, Rek. Maksudnya kita berikhtiar. Kan lek umpama kita sudah jadi ibu iku kayak kerasa, ya Allah, anak-anak kula jenengan paringi dados paringi bejo ya Allah, jenengan openi, jenengan jamin ya Allah anak kula. Meskipun ibuke kados ngeten, anak kula sing njan dadosaken piyantun sing sae. Ngono ya jenenge ngono ya, berharap. Amin. Wallahu a'lamu bishawab. Alhamdulillahirabbil alamin. Sudah hatam nggih niki. Nggih kula saderenge ngapunten sanget jika ada makna dan keterangan yang salah kurang nggih nanti dibenarkan, monggo lek umpama ada yang salah saged bilang ke saya nggih. Ada yang salah atau dibenarkan sendiri nggih monggo. Dan saya terima kasih banyak buat mbak-mbak yang sudah meskipun niki ngantuk-ngantuk tapi sudah berusaha kuat untuk mengaji di malam hari setelah perut kenyang nggih kan. Nggih, terima kasih. Kula salam ten tiyang sepai nggih besok yang mau liburan. Salam ten tiyang sepae, kula nyuwun ngapunten yuga-yugane lek makme ten pondok kata akhirnya ten griya nggih kuwata Bu, ngapunten. Nggih hati-hati di rumah, jaga alma mater. Nggih meskipun ndek omah sampean tetap santri sean. Ingat, peraturan ndek omah tetap dijalankan. Sholat 5 waktu tetap harus jamaah, nggih. Tarawih jamaah pasti. Nggih wis ngono ae. Selamat berlibur, selamat hari raya Idul Fitri. Sampun. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Sampun kurang lebihnya mohon maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.